Nii, Joravas, Krähtases siin ja Joosep näitab teile täna siis enda maja, mida ma olen siis päris kaua ehitanud, ütleks niimoodi. Et põhimõtteliselt ma olen teda ehitanud umbes mingi, ma ei tea, 5 päev äkki vä. Et põhimõtteliselt ma näitan siis teile seda maja. Ja ehitasin jah seda, et see maja tuli tegelikult üpris kena, peaks ütlema, et see maja jääb siis meie filmi jaoks, nimelt, jah, te kuulsite õigesti, filmi jaoks, et jah, me teeme ühe filmi varsti võibolla ja siis põhimõtteliselt, kui me teeme, siis see maja siin jääb meie filmi, noh, teate küll mapiks nagu kuidas öelda. Et põhimõtteliselt siis jah, et kui me teeme filmi, et siis see on põhimõtteliselt meie maja siin nagu. Ja no ja ma näitan siis nüüd ka nüüd sellist reviewd, et ma panen selle värgenduse pealt ära ja siis nii. Ja panen selle kaamera peale. Nii, vaadake nüüd seda maja. Natuke küll puud segavad, aga üpris kena tegelikult. Et sõike, noh, lahe maja, vaata. Et ma võin teha sõikse tutoriali ka, et kuidas seda maja teha. Ja praegu ma vist seda tutoriali tegema ei hakka. Lähme siis tšekkame seest ka, mis siin seest toimuksas. No seest on selline, näete. Ja kui nüüd üles minna, siis üleval on siuke ala kõik näed. Ja siis siit on välja vaade. Ja peaks ütlema üpris lahe tegelikult, et siuke nagu tegin sellise maja, et soovitaks teile nagu ise ka seda teha, et ma teen pärast pole siukse tutoriali ka ja siis saate seda näha, et üpris kena maja tegelikult peaks ütlema siuke moderne või moderne ja et jah. Aga kindlasti suub, like, komment ja vaadake meie videosi veel. Varsti peaksite nägema ka Tekit videot, episood 2 siis. Ja nüüd ma ikka muud teile öelda oskan. Olge tublid ja vaadake meie videosi. Nägemist.